Donc ouais, salut les gars, aujourd'hui nouvelle vidéo de la Psychopathe Family. Donc on est en compagnie de Yann, de moi, Hugo et de Tom qui fait pas partie de la Psychopathe Family, mais c'est un pote à nous, il est grave sympa et il est fort en urbex, en parcours et tout. Donc les gars, voilà, donc là on va vous montrer un putain d'urbex les gars. Il fait taille de flipper, donc regardez, c'est ce grand truc. Donc vous verrez à la GoPro je pense, là où vous voyez cette fenêtre. Et là, on a pris l'échelle, on a trouvé dans le urbex. Ouais. En fait, Tom et moi, on est montés pour aller l'ouvrir. Ça fait qu'on a calé l'échelle, on a galéré à monter dans cette merde là, et après on allait l'ouvrir la porte à clé. Et il y a voilà. quelqu'un qui, si vous préférez, c'est le poste. Et dedans, il y a peut-être des arbres sur la partie du bas. Donc là les gars, on entend déjà bruit chelou. Sortez votre téléphone, toi. Ouais, normalement au montage je vous mettrai le son plus fort pour que vous entendiez le bruit qu'il y a eu. Si t'inquiète. Mais je parle normalement là. Donc, attends, explique-leur là. Donc si vous préférez, à gauche là c'est des gens. Ouais, en fait, là, la maison qui est là, en fait, je sais pas si vous voyez, bah, cette maison elle est habitée par des gens et ces gens ils dorment pas la nuit en fait. Je sais pas pourquoi ils sont pas normaux, ils dorment pas la nuit. Souvent je passe, ils dorment pas, je sais pas pourquoi. Enfin, bref, c'est pas le débat d'aujourd'hui. Donc voilà, on va rentrer là-dedans et c'est quand même très grand. Vas-y, c'est bon. On y va, c'est bon. Vas-y, c'est parti. Je tiens à vous montrer déjà le couteau. Certains diront qu'on fait les kékés avec, mais non, c'est juste Non, c'est juste en cas juste pour se défendre, mais on l'utilise pas de toute façon. Mais pour l'instant, on n'a jamais eu à l'utiliser. C'est seulement aujourd'hui, ils pouvaient dormir à côté là. Putain, j'entends des bruits de jeunes. Stop. Let's go, rentre. Donc là, les gars, on est dans l'urbex. Regarde le courant, il n'y a même pas de truc pour le courant. Putain. Let's go, les gars. On voit pas. Il faut mettre en lumière. Je suis devant. Ouais. C'est normal, c'est toi qui as bougé. Vous devez aller devant, les gars. Comme ça, on va la place, tout devant là. Attends, je vais essayer de monter. Non, là, on y va pas, on sait jamais. D'abord, on monte. Qu'est-ce que tu fais? C'est bon, j'ai essayé la lumière. T'es un ouf. Attendez, on peut pas fermer cette porte. Donne-moi le couteau. J'ai peur. Mais vous y êtes déjà allés à respirer. Donc là, en plus, c'est une exploration nocturne, les gars, donc c'est la première fois qu'on fait ça. Oh, ça fait grave fumer. Donc les gars, on va pas aller doucement. Ah ouais. Attendez, ça va. On visite. Et Yann visite cette pièce aussi. What the fuck? Il est où votre drapeau de France? Les gars, j'ai le couteau, on sait jamais. C'est quoi? Ah, c'est là que vous êtes passé. Ferme. Non, laisse faire pour l'instant. On referme quand on part. C'est ça le drapeau. Oh, mais il y a un chiotte et tout, mec. Mec, c'est jamais. Arrête. Parce que je vous en parle. Pas un problème. Ouais, je vous ai dit. Vas-y, attends. Mais Yann, oh, filme bien, gros. Putain, les gars, ils pissent. Il va montrer ça de la vidéo. Et non, c'est. Mec, mets de la lumière au fond du couloir, on sait jamais, gros. Putain, il y a une moto. Bon, les gars, c'est où le grenier? C'est où qu'on monte? Tout au bout là-bas. Baisse la lumière, je passe devant la fenêtre. Baisse la lumière, ta mère. Cache-toi. Allez, baisse la caméra. C'est qui? C'est qui tu vois? Je me mets ma tête ou pas? La tête de ma mère, tu veux? Les gars, il y a un gros problème là. Baisse ta caméra, mais baisse la lampe, ta mère. Je mets ma tête. Tu crois que c'est pas? C'est le mec avec sa golf. C'est le mec avec sa golf. La tête de ma mère. On reste là. Mais pas la lampe, ta grand-mère. T'es sûr que c'est pas? J'ai vu une golf. Il fait quoi là? Je sais pas, il s'est arrêté là-bas. Ouais, baissez, coupez les lumières. Coupe ta lumière. Ah, c'est bon, on part. Voilà, tête, je veux. Mais coupe ta lumière, t'es mort.
Mais c'est nul. Éclairez-moi, bordel de mort. Vas-y, je t'éclaire. C'est un grenier. Putain, tu m'as fait peur. Ouais, mais il y a de la laine de verre. Les gars, on se barre. Maintenant, on va visiter la poste. Mais tout est... Ouais. Mais les gars, on vous retrouve direct après. Il s'est garé de l'autre côté. Oh, mec. Oh, j'irai pas ouvrir ça, t'imagines, ça emmène à leur grenier. Mec, attends. C'est qui a le couteau? C'est moi. Descends en premier. Chut. Arrête, je crois que j'ai entendu quelqu'un. Non. Les gars, de côté sur la musique. Attends, t'inquiète. Descends. On reviendra après. Ok, vas-y. Doucement. Donc là, les gars, on vous retrouvera après. On va faire une pause après la poste. Chut, attends. Attends, 2 secondes. Appuie sur un bouton. J'ai eu la peur de ma vie, mec. Mec. Attends, c'est bon, je continue à filmer. La voiture, elle est arrêtée ici. Ici, je vous fais la scène. Non, c'est bon, c'est la nana, c'est la nana de la golf. C'était même pas le mec. Ouais. Et elle était là, elle attendait. J'ai mis ma tête là-haut, j'ai vu le bout de la golf. Oh, les gars, le moment où j'ai le plus peur, c'est dans l'escalier. T'as marché sur une latte, ça fait le bruit d'un chien. Quand il fait comme ça. La tête de ma mère, j'espère, on l'entend à la caméra. Je te promets, j'ai cru qu'il y avait quelqu'un, toi tu me dis. Oui, et toi tu me dis, non, c'est bon. J'étais en mode, il y a un chien, tu vois, on va tourner nos têtes. Ça fait peur, on est d'accord. Oui, mais là je vais. Les gars, je dis que j'ai eu moins peur quand on était nous deux. Ouais, moi aussi, je sais pas pourquoi. Et toi, pareil, le mec, t'es pas dedans. Ouais, je vous stresse peut-être, non? Non, je pense pas ça. On fait plus de bruit en fait. Ouais. Ah, donc les gars, attendez. C'était d'argent, vous savez pourquoi? Vas-y, je te Parce qu'en fait, la meuf elle s'est garée derrière. Ouais. Et quand t'as essayé d'ouvrir le volet pour aller au balcon, ça craque comme ça. Derrière. À tout moment, elle l'entend, elle appelle les flics, mec. Après, mec, on s'en bat les couilles. Enfin, on s'en bat les couilles, mais fait. Mais le mais tant que les flics qui viennent, on va sortir. Ouais, c'est vrai. Donc là les gars, je coupe la vidéo, on va rester là 5 minutes. La meuf elle se serait pas aventurée là-dedans. Ouais, oui, ça c'est sûr. On va se reposer et juste après, on va faire la suite de la poste. En plus, j'entendais des crrr. Oui, mais moi aussi c'est ça, ça me faisait peur. Donc je vous retrouve tout de suite après. Attendez, je vous montre juste là-haut. J'espère que vous le voyez, là le truc entrouvert, c'était exactement là où on était. Là c'est la fenêtre et ça c'est le dernier volet, là où j'ai pissé. Bon bah je vous retrouve tout de suite après. Moi j'ai peur qu'il y ait des erreurs. Bisous, ciao.